Mae'n amser am fwy o Twrci. Mwy o Twrci, ie. Gret, ond ni'n mynd yn ffansi nawr, ni'n rhoi rhyw twist bach. Mae yna twist. Ie, so hwn yn traddodiadol iawn. Twrci KFC style, yw e? Waw. So, deep fried Twrci. Ni wedi cael ambell un ohonyn nhw yn ein hos, ynddi ni? Un neu ddau. Un neu ddau fach, ie. So, i ddechrau, mae'r coesau Twrci fan hyn, jyst mynd i siarad trwyddo'r proses. So, mae coesau Twrci fan hyn, cerwch i'r cigydd, gofyn i'r asgwrn i dod mas. So, os dim asgwrn yna fe. A wedyn, fan hyn, mae da fi dŵr a halen. So, ni eisiau brain o'r Twrci am 24 awr. So, pryd mae'n nadolig nawr? Mae'n 8 diwrnod i fynd, yma? So, dydd Iau, newch hon, cwlo fe lawr, a wedyn rhoi'r Twrci mewn, a 24 hours, tynnu mas a golchi fe. Right, so dŵr a halen. Dŵr, halen, so mae 1 litr o dŵr, 100 gram o halen a 100 gram o siwgr. A wedyn mae bach o peppercorns a pethau fel la, ond halen o dŵr. Right, okay. Golchi hwnna, sychu fe. A wedyn, mae da fi mewn fan hyn buttermilk. So, rhywbeth arall i marinade o'r Twrci mewn. So, a dyma fe. So, mae buttermilk wedi bod ma 24 awr hefyd. So, 2-day job yw e. Wow. So, dechrau dydd Iau. It's a lot o feddwl. Ie. A wedyn dydd Sadwrn bydd yn barod. A wedyn bydd hwnna yn mynd mewn i bach o fflwr. So, a coating Twrci fan hyn. So, mae fflwr plaen do fi. Eisiau rhoi mwy o'r stwffyn, packet stwffyn. Felly, o ran y broses na gyda'r dŵr, be mae hwnna'n neud i'r Twrci wedyn? Mae fe'n fel cure o'r Twrci. Right, so, okay. A bydd blas, a bydd cadw mewn gyd o'r moisture, a bydd yn gobeithio'n perffaith. Iawn. So, a falle hwnna ydy'r gyfrinach, achos mae yna gyfrinach yn does i rysait KFC, mae'n dweud. A dyn nhw, hynna fe. O, falle dyna beth yw hwnna. Ie. Beth i'n gwybod? A stem 20 o perlysia a spices da fi. O, reit. So, stwffyn mewn, fflwr, bach o paprika wedi mwgu. Mae da fi bach o cayenne pepper, jyst i cael bach o tymheredd. Paprika boeth, a wedyn bach o garlleg. So, garlleg wedi sychu. Mae hwnna, cymysgydd i hwnna, a wedyn mae hwnna'n barod. So, ni jyst yn mynd i cymryd y Twrci. Ewch yn siŵr bod popeth. Oeddi hwn yn rhywbeth i wneud, bydde ti'n gallu, na, heb fi'n meddwl ar ôl coginio'r Twrci, os ti eisiau ddim gwastraffu'r Twrci, ti eisiau Twrci amrwd i wneud hwn? Ie, bydd eich. Ie, iawn. So, mae'n siŵr yn gwestiwn. So, os chi eisiau ddim yn coginio Twrci cyfan, fel nath fi o blaen, tynnu coesau bant. A defnyddio rheina. So, ewch yn siŵr bod popeth wedi gorchuddio. A just pot fe lawr. A wedyn, mewn pan, troi'n ei bant, gyda olew. Berwedig? Ie, 180. Oswys, peiriant, ffrio dwfn da chi gytre. Bydd hwnna'n saffach. Watch it a fysydd. Watch it a fysydd. Dwi'n professional. Wet, ti'n iawn, mae dwylo asbestos. Dwylo asbestos gyda ti eisiau nhw. Ffrio hwnna. Bydd hwnna'n cymryd tua 5 munud yn y ffrio. A wedyn rwch ar tray bach a yn y ffwrn. So, i gweini efo hwnna, mae da fi bach o slaw. So, dwi'n meid coleslaw allan o Brussels sprouts. Waw! So, bach o moron. Wedi torri ma'n iawn. Sprouts wedi sleisio'n ma'n iawn. O, so mae hwn yn iachus hefyd. Ti'n gael na'n KFC? Na. A wedyn bach o afal, just torri lan yma'n iawn. Os wys grater, siŵr o fod yn grater da chi gytre. Popeth trwy'r grater. A wedyn, mewn fyna, mae da fi yogurt, so just yogurt plain. A mayonnaise. Bach o halen. A bach o sydd lemon. A wedyn... Oes hwnna, really. Sa eisiau golchi dwylio to. Lot o chi ddwylio heddi'n dweud. Ydy, gyda'r cig yn y fe. Mae'n ti'n i gyd gofio dros yn dolyg gyda'r fe. Pwysig iawn. Pwysig yna lan. A wedyn byddai'n gweini lan. So... Tra bod ti'n gweini de, Shane, llwn ni fynd amdani fan hyn? Ie, chydig llana munud ar ôl, Shane. Mae'r cig yn edrych yn fendigedig.
A dyma'r twrci bach. Waw. So just torri hwn nawr. So bydd un coes yn neud tua 2 pobl, so torri fe'n hanner. A chi'n gweld... O, waw, ia. O, Sian. Mae hwnna'n bendigedig. bendigedig. A mae'r crunch yn eich, yn dyri? O, ydi. A wedyn, os wys gravy da chi gytre, leftovers, bach o gravy. Hei. Jyst i orffen y cyfan. Syniad bach alun oedd yna, bore yma.